Lu yang ngomong, coba tanya. Ya, Nirin, sekolah lu di mana? Kebalik. Yang bener dong. Masa siang-siang ada culik? Eh, lu udah ketularan Pak RT, budak. Itu terbalik teleponnya. Ah. Oh salah. Enggak, siang-siang ada culik. Nerus dan nerus. Eh, lu haloin dulu itu. Saya datang kemari nih mau minta tolong sama Pak Amir, sama Ibu. Sebenarnya sih saya malu. Ya emang malu ngomong aja. Udah jangan-jangan sambil nangis deh. Kenapa sih? Gimana ya Mbak? keadaan saya yang susah nih? Coba aja bayangin, coba pikir. Laki udah 2 bulan nggak pulang-pulang. Mungkinnya tadinya kalau kawin, laki cari yang benar, cari turun yang baik-baik, asal jangan sama mereka kalau kalah. Sedih kok Ya, ya. daripada saya jadi perawan tua, Mendingan perawan tua, mendingan tua. sekarang nggak laku-laku. Mendingan saya kawin juga sama dia. Ya benar juga lu. Nggak perginya bilangnya kemana waktu itu? Dia bilang sih mau ke rumah dia, keluarganya bilang sih begitu, sebentar gua mau usaha cari duit, mau buka PT. Udah masih punya keluarga? Iya. Dia anak yatim. Dia itu yang bogel tuh kakaknya kan. Oh iya, saudaranya itu. Iya, yang siapa Pak Roto itu? Iya. Yang keling. Oh, sekarang nggak datang-datang juga? Enggak tuh, dua-duanya kemana tahu tuh orang hilangnya. Udah berapa lama sih buat? Kalau ditinggalin anak cakep-cakep sih kali ya, saya bisa buat modal. Nah, anaknya coba bayangin tuh si Iyong udah kayak apaan. Masih amat begitu udah nggak, ya kayak toge yang nggak bisa metik lagi. Kalau masih mending kita nggak punya anak ya, daripada yang kayak begitu. Jadi saya kesel, Kesel. Amir coba bayangin, kesel. Udah saya bayangin dari pagi, saya bayangin udah. Apa yang bisa kita bantu? Apa yang bisa saya bantu? Apa beras, apa terasi, apa gula, apa terigu? Iya, bilang aja deh buat. Kalau yang pinjam uang bakal kondangan. Enggak, bukannya itu saya sih, bukannya sifat-sifat yang begitu sih, enggak deh. Oh enggak, sifat-sifat begitu enggak. Pinjam baju. Enggak deh tuh. Apa dong? Maunya apa? Saya cuma mau minjem itu telepon. Ya, nasi. Saya mau telepon itu Pak Dirman katanya ada di rumah saudaranya. Oh, ada teleponnya di Iya, sana. dia tinggalin telepon. Jadi saya mau coba-coba aja telepon rumah dia kalau bisa. Boleh, boleh, boleh pakai. Terserah Bu Ati, boleh nggak Boleh, apa-apa. siang amat. Iya, boleh, boleh. Terima kasih Bu ya. Iya. Iya. Terima kasih Bu. Iya. Iya, iya. Nasib gitu-gitu amat. Kasihan juga ya, Bang ya. Eh, bisa teleponnya bukan bakal kaca tuh. Lagi muter. Ini puter. Kok lo kodok dari bawah? Ya, ngerti nggak sih, Bang? Eh, lu berhitung lu muter telepon. Ini lagi ingetin nomornya. Oh, itu nomornya. Banyak amat nomor lu. Ya, iya, iya. Main iya aja lo halu dulu dong. Iya saya. Iya, iya. Halo, halo, halo. Iya. Gitu dong, Bandung, Bandung. Iya saya Bu Ati istrinya Dirman. Iya. Ini saudaranya Bang Dirman ya? Hah? Iya, iya. Ada nggak dia di situ tuh? Ada yang ngumpet. Ada nggak kodok belentung di situ tuh juga? Ada. Oh jadi Bang Dirmannya ada? Ada. Di mana dia? Itu di pangkeng. Hah? Nafsu gue laki kurang ajar. Apa? Lagi buang air. Wah! Tolong dong panggilin, bilang diputus aja deh. Cepetan. Gak enak nih numpang telepon. Ye. Bilang dari bininya gitu penting. Betul. Ya, Bu Ati, yang penting-penting aja, Bu Ati. Ngomong itu tuh the Yang point. serius aja, nggak usah main-main. Iya. Jangan pakai nangis itu, jangan pakai nangis. Iya benar. Laki-laki lu sedulu garot. Iya mau kurang ajar. Hah? Iya, iya. Iya sebentar. Bentar katanya lagi dipanggilin. Buang airnya suruh keluar ya udah. Katanya lagi dipanggilin, bentaran dulu. Jangan Lu lama-lama ya. telepon nokot lo. Halo, ya. Eh, abang ya? Aduh bang, udah lama nggak pulang-pulang sih. Kan musim hujan bang. Ya. Jangan lama-lama hujan di telepon. Yang penting-penting aja deh, Bu Ati. Iya, Nah hujan sih nggak penting. Jangan dibawa-bawa. dingin bang sendirian. Ya. Tadi katanya udah dikirim beras. Iya, bentaran. Ngomong apa sih? Bilangin si Dirman, gua kirim salam itu, gua kirim salam. Salam gitu ya. Ada kirim salam nih dari Pak Amir katanya. Nggak tahu diri gitu dia. Gak tau diri memang. Nggak pulang. Gak pulang. Bini tinggalin. Bini tinggalin. Makanya kelihatan begitu. Biarin gua bantuin. Iya, memang gak pulang. Aja suruh pulang cepetan gitu. Benar kata Pak Amir gak pulang-pulang. Kenapa? Ngapain di sono? Ya. Hah? Apa udah ada gantinya? Terus, biarin. Jangan begitu dong, Bang. Ganti, ganti. Ingat dong sama bini, biar jelek-jelek kan bini sendiri. Ngaku jangan. Tuh anak biar jelek-jelek juga anak abang sendiri. Anak kita berdua dong ya, iya. Berdua. Tapi Bang, pulang dong. Coba tuh bayangin dong, Bang. Tuh bengkel yang ditinggalin, bengkel brok-brok begitu tuh. Dijalanin sama si Iyong, sama si Mamat. Susah nggak laku-laku. Orang dia nambelnya salah melulu, jadi orang nggak jadi nambel, langganan pada kabur. Berarti bilangin si itu Mali sama Pak RT kirim salam gitu kalau Tuh. Mali mau sundut. Si Mali sama Pak RT kirim salam tuh mau disundut katanya. Hah? Apa? Iya Pak RT yang budak, benar. Bang, pulang dong bawa duit. Gimana sih ngurus warisan di Tegal sama bener? Kita kan nunggu-nunggu nih. Katanya mau buka PT, buka perusahaan. Iya bengkel sepeda. Ya pulang dong. Di samping itu kan Bang kangen. Udah. Hah? Panjang amat. Iya. Iya Bang ya. Kayak Pulang ah. seri. Kok ya lama sih? Mau kapan pulangnya? Hah, ke rumah Mau kapan? Eh, Saya tuh enggak. Gua nggak mau. Pulang, bawa duit. Weh, Iya. kalau ada hasil kemarin ditangkap kita. Iya. Nanti, Heeh. beneran. Iya. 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 Udah. Heeh, nih nggak enak nih udah pada melotot-melotot aja berdua tuh. Udah lu melotot sama berdua. Macan kumbang melotot. Udah ya? Iya, bawa duit. Awas ya kalau bawa duit. Ma, masuk. Cih, sebel. Ah! Telepon gua kira-kira kalau Kok rusak. banting sih? Minjem. Bukan. Lu telepon sampai amat. Lu telepon banyak amat ke nomor kemana lu? Iya, Itu warisan lu bakal jadi miliuner lu. Jual tanah di mana lu? Di Tegal. Hah? Di Tegal. Lu tadi telepon ke Tegal? Iya. Interlokal ke Tegal? Nggak tahu interlokal mah pokoknya ke Tegal. Subhanallah, bayar berapa duit gue Bu Ati? Itu kan mahal Bu Ati kalau keluar kota. Iya, sama tetangga baru numpang telepon segitu aja udah segala duit diomongin, bayar diomongin. Ngomongnya juga baru sedikit. Apanya sedikit lu marah-marah laki lu? Apaan cuma sebentar doang. Terima kasih dah. Ya, Bang. Makasih. Oh, brengsek banget orang tuh. Kan abang. Dia telepon tadi banting kan lagi. bilang. Wah, banyak. Wah, mau jengkol lagi. Abang tadi kan ayah bilang jangan di ini jangan kasih dulu. Abang main kasih sekali-sekali nolong orang nggak apa-apa. Ya kan abang tuh bilang gitu. Rin, angkat tuh. Apanya? Tahu tuh angkat tuh telepon bunyi lagi tuh. Siapa lagi tuh? Angkat. Heeh. Oh. Lu yang ngomong coba tanya. Ya, Nirin, sekolah lu Kebalik di mana? Kebalik. Yang bener dong. Masa siang-siang ada culik? Lu udah ketularan Pak RT, budak. Itu terbalik teleponnya ah. Oh, salah. Enggak, siang-siang ada culik. Nerus dan nerus. Lu haloin dulu itu. Haloin dulu. Tadi nyuruh saya ngangkat sekarang. Saya belum ngomong di situ ngomong udah 8. Bilangin kalau ada yang nagih utang sama gue nggak ada gitu. Ya kita nggak pernah punya utang. Bagaimana? Kalau nggak ada, kalau bilang orang menagih utang sama gue bilang gue nggak ada. Kita nggak pernah punya utang ah. Kalau Ini kapan ngomongnya? terus kalau pameran cari bini gue bilang nggak ada. Hah? Bagaimana? Kalau ada yang cari bini gue bilang nggak ada. Siapa yang Rin, bilangin aja yang punya rumah lagi pergi semuanya. Begitu. Lu duduk, lu duduk. Gimana? Lu duduk. Nih ngomong nih sendiri nih. Akhirnya dia keki. Ya udah ngomong deh lu. Sampai kapan saya ada waktu? Ya salam, keren. Waalaikum. Iya, keren lo Rin lo. Halo? Iya. Ah, Bukan. cewek nih. Ah, Nirin. Iya, bilangin Nirin, anak Saimin. Ah, nggak salah tuh. Siapa? Siapa, Rin? Oh, mau ngobrol sama Yong nggak salah tuh. Siapa? Siapa tuh? Bilangin ini bukan rumah si Yong.